Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, kakhof-eu jeq ya-euq mirnae, yaya-eu deuq garkawv maeqnaeq ma. Tiqjeq-aq, yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, iqbax pyaeq-eu jeq ya-euq mae. Smr jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, yawmuiq yawshawr tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, Yawsanr Miqyaer-euq jawrduq pyeuflar-euq mae. Kof jeq tiqjeq-aq, cardawq yawshuif carnya-eu mae. Siq jeq tiqjeq-aq, guv-eu jeq-anr nae buq-ir-eu mae. Yaeq jeq tiqjeq-aq, laqkhaq caerlar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aer dzeur laf-euq heu yaeq jeq, kakhof-eu jeq ya-euq mirnae, yaya-eu deuq mae. Teumirnae, tiqjeq sar-ir tiqjeq Jarlif lafkhoer maeqnaeq laf-eu lof-aer dzawgeuf ma. Tiqjeq-aq, yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-eu mae. Lormav yawhuiq 3 yawnyir 24, yawhuiq 3 yawnyir 24 lafkhoer-eu, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq yawf ngaef-aer biflef-eu mae. Khoer-aq, Yeqsur Kali mae. Yeqsur Kali-aq, aqdui-anr bibuq bi law-ir-eu ghaq pyeuf-eu baqdanae, Miqyaer-anr tsaqler tsanrler nyani jan-euq mae. Aqdui Miqyaer-anr tsaqler tsanrler nyani Yeqsur aq jov-aer mr-eu nga laer aernar, aqyawf aqdui shircaeq shirdan naeqlaf-euq mae. Teubaqda nae aqdui Yeqsur-anr jan nar, nyiq jeq tiqjeq Miqyaer aqdui-anr iqbax pyaeqnaeq laf-eu jeq ya-euq mae. Erpersu yawhuiq 1 yawnyir 7, yawhuiq 1 yawnyir 7 lafkhoer hawsher, Kali kamq shir-euq baqdanae aqdui yabuq-ir-awr, aqdui-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar hawngae, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu guiqlanq arnavni huiq-eu nga. Aqyawf nae aqdui-anr bibuq-ir laf-euq mae. Khoer-aq, aqdui-anr iqbax pyaeqnaeq laf-eu mae. Iqbax pyaeqnaeq laf-eu mirnae, smr jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu mae. Gaqlaqtiv yawhuiq 4 yawnyir 4 khawr-eu 5, yawhuiq 4 yawnyir 4 khawr-eu 5 lafkhoer-eu, aryamq tsaqlar ngae, Miqyaer nae aqyawf-euq zaqyo-anr bi oe-awr, zaqmiqzaq-euq uqma lafkhoer nae bidaef le-awr, Yurdav tsawrhaq-euq zanrdawq khofdawq uqmov jawr-eu mae. Aqda Miqyaer-euq zaq pyeuflar nyani, zanrdawq khofdawq-euq uqmov daefluf-eu tsawrhaq deuq-anr kakhof-eu gharduq laer daefle-euq mae. Oeq jeq tiqjeq, teubaqda nae aqdui yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-euq ma. Tirtuv yawhuiq 2 yawnyir 14, yawhuiq 2 yawnyir 14 lafkhoer-eu, aqyawf aqdui-anr maqmuiq maqjaq-eu jeq dawqtawvluf lafkhoer nae kakhof-awr, aqyawf-anr taef-aer taf-eu muiq-eu shawr-eu tsawrhaq hawr-eu yawmuiq jeq mrmawf-eu nuima anr-eu tsawrhaq bipyeuf lar-eu gharduq, aqyawf ghawrmawr aqdui-anr bifnaeq laf-euq mae. Teubaqda nae aqdui-aq, aqyawf nae tserdov tsawrhaq pyeuf-awr, sanqpaq-euq pirma deuq pyeuf-eu mae. Pirma laer aernar, aqdui Aqkaqyaq deuq yawmuiq-aer siqnya taef-a. Pirma laer aernar, aqdui Aqkaqyaq deuq yawmuiq-aer siqnya taef-a. Pirma-aq, aqjeq-eu gharduq pirma geuf ta. Yanrdeq-eu gharduq mae. Teugar durni, Miqyaer nae tserdov-euq pirma laer aer-eu deuq-aq, Miqyaer gar bimr-eu deuq mae. Muiq-eu shawr-eu tsawrhaq pyeuf-awr, Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuf-eu mae. Miqyaer nae mr-euq zanqler paq-aer ghae-eu gardeuq aqcawq-anr bi jamaeq-eu gharduq, Miqyaer aqdui-anr tserdov-awr, Miqyaer-euq pirma bigeuf-eu mae. Miqyaer aqdui-anr yawzanr lafkhoer jawrgar nae kurdov naeqlaf-awr, zanqler paq-aer ghae-eu aqyawf-euq yawshaef khanqsaer lafkhoer sheuqur naeqlaf-euq mae. Yawbae aqdui-aq, Miqyaer-euq zaq maqpyeuf-a. Aerkhawf, aqyawf-anr siqnya lar-awr jan-eu baqdanae aqyawf-euq zaq pyeuflar-euq mae. Dzeurlar ngae, aqdui-aq, Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu jeq-anr aqdui maqsiq nya-a. Aerkhawf, nymq-mr-aq, jan-eu lafkhoer nae aqdui aqyawf-euq ghawqshaq gaq-eu jeq-anr ya-euq mae. Ngaq jeq tiqjeq, teubaqda nae jan-eu tsawrhaq deuq-aq, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq jawrduq pyeuf-eu mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 6 yawnyir 19, yawhuiq 6 yawnyir 19-anr hawsher, jan-eu tsawrhaq deuq-euq ghawrmawr-aq, Miqyaer nae bif lef-eu muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer jawrduq pyeuf mae. Teumirnae, aqdui-euq ghawrmawr heu Miqyaer-euq uqduq tanqnymr lof-aer dur-eu mae. Khoermirnae, aqdui-euq ghawrmawr heu-aq, aqdui-euq maqngeur-a. Miqyaer-euq mae. Aqjox-aer Miqyaer-euq jeq pyeuf ta laer aer nar, Miqyaer nae arpoeq bif-awr yeurcaev ghaq-euq mae. Khoermirnae, aqdui-euq ghawrmawr lafkhoer nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov larni jan-eu tsawrhaq deuq yamr-eu mae. Teumirnae, aqdui-euq lafkhoer nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar-awq. Kof jeq tiqjeq, cardawq yawshuif carnya-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 5, yawnyir 9, yawhuiq 5, yawnyir 9 lafkhoer aer-eu, daefluf-eu jeqzaq khoer oeqmawr hawr-eu, tsawrmawf tsawrkhav 24 ghaq khoerdeuq, cardawq heulof-aer car-eu mae. Aqyawfmaf Yeqsur-anr jaceuq-eu mae. Aqyawfmaf car-eu, Nawr-aq, saef-eu jeq-anr yadaq-awr ghawrmawr lawrdan naeqlaf-euq lafkhoer, mirtsaq tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf Miqyaer jawrgar ghofkeuv lar nyani, nawr sheuqkhof naeqlaf-eu mirnae, nawr sanqbof paryo-anr yur-awr jmq diqtaq-euq ngawqpav nyani, nawr mr-eu geur-eu ghaq pyeuf mae laer car-eu mae. Siqjeq tiqjeq, guv-eu jeq-anr nae buq-ir-eu mae. Irsaqyar yawhuiq 41, yawnyir 10 hawr-eu 14, yawhuiq 41, yawnyir 10 hawr-eu 14 lafkhoer aer-eu, Taqguv, ngar nawq naeq-aer jawr ma. Ngar nawq-euq Miqyaer ngeur ma. Nawmaf tiqjeq-anr-iq guv-eu maqloq-ar. Ngar ghaq bif-awr cawba naeq ma. Ngar nawmaf-anr khawteq khawpir-awr kakhof naeq ma. Nawmaf-anr nuima paer-eu tsawrhaq deuq daq ga-awr shafdawr-ir taef-a. Nawmaf-anr guirdeuv-eu tsawrhaq yashir gar keuv taef-a. Nawmaf-anr muir-eu tsawrhaq-anr pov ngae maqpov mawrnya ni pyeuf-ir taef-a. Nawmaf-anr guirdeuv-eu tsawrhaq tiqjeq-iq maqghae nyani pyeuf-ir taef-a. Ngar-aq, nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer ma. Ngar nawmaf-anr ghaq bif-eu lafkhoer taqguv. Ngar cawba ma laer aer-eu mae. Sanqpaq Miqyaer heulof-aer aer-eu mae. Ghaq baq-awr nyir-eu tsawrhaq pyeuf-eu Irsaqleqlav-or, taqguv. Ngar nawq-anr cawba ma. Irsaqleqlav-euq muiq-eu shawr-eu Miqyaer pyeuf-eu ngar-aq, nawmaf-anr kakhof-eu ghaq ma. Irsaqleqlav-or, nawq-anr bae-euq Miqyaer heulof-aer aer-eu mae. Taqguv. Ngar nawq-anr kakhof ma. Ngar nawq-anr tsawrmyanr kur-awr tser-euq ma. Nawr ngaq-euq tsawrhaq ma laer aer-eu mae. Yaeq jeq tiqjeq laqkhaq caerlar-eu jeq mae. Irsaqyar yawhuiq 35, yawnyir 8 hawr-eu 10, yawhuiq 35, yawnyir 8 hawr-eu 10 lafkhoer aer-eu, muiq-eu shawr-eu garjawq laer kur-eu garjawq tiq kanr khoergar danrlar taef-a. Iqbax zaqdeuq garjawq khoerkanr-anr maqcan-aer, dawrga deuq khoergar garbanq maqbanq-a. Arlaqjaqshir deuq khoergar maqjawr-aer, khaqyeu jeqzaq deuq khoergar maqcan caev-a. Sanqpaq Miqyaer nae kakhof naeq-eu tsawrhaq deuq irkanr ghofler-eu garma mae. Aqyawfmaf laqkhaq caer-eu cardawq carcar-aer gurgur-aer, Yeqlursaqlaeq meuq-anr laqkhaq tiq caer lekeuv taef-a. Aqyawfmaf mqmaq maqbyav yarzir laqkhaq caer-awr noeqshaq noeqyaw-eu jeq khawr-eu myavbir dov-eu jeq-anr tiqjawr-iq maqpar yadaq-aer, mqmaq maqbyav yarzir buq-ir law-ir taef-a. Baqburloq meuq lafkhoer nae dov-ir-awr, irbuq irlaw ghae-awq. Garkawv khoer laqkhaq caertavni gur-awr, yawqgar navluf bi gaq doe-awq. Aqyawf-euq zaqkhav Irsaqleqlav-anr Sanqpaq Miqyaer kakhof-eu mae laer gurgaq-awq. Miqyaer-euq muiq-eu shawr-eu tsawrjeuq laer Sanqpaq Miqyaer nae kakhof naeq-eu tsawrjeuq laer aqcawq nawmaf-anr kur taef-a. Miqyaer gaq-euq meuq laer, Miqyaer maqbyaerdzae-eu meuq laer, Yeqlursaqlaeq meuq-anr yakur taef-a laer Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq iqbax mr nar, aqjox-aer nga. Tiq, Kalizaq khawf tiqpov nav maqyaef maryaef-aer iqbax mrnya mae. Aerkhawf, yanoeq pov yanoeq par khof mae. Kakhof-eu jeq maqbyov-ir-a. Tov-aer ngeur nar, Nyiq jeq jeq, mqtav mirkhanq lafsawq teq-ir-eu mae. Smr, Miqyaer nuima cawv-eu mae. Oeq, Kalizaq laqkhaq maqcaer ni pyeuf-ir nya mae. Ngaq, Miqyaer tiqpov nav diqdiq-aer maeqnaeq laf-eu mae. Kof, Miqyaer-euq guiqlanq maqya nyani pyeuf-ir nya mae. Siq, guiqlanq shardawq Miqyaer jawrgar maqle keuv nyani pyeuf-ir nya mae. Yaef, aqcawq Miqyaer-anr khawdoe-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq deuq iqbax mr nar, nymq-mr aer dzeur-euq heu yaef jeq noeqtaq ma laq? Heulof-aer pyeuflar nya mae. Aqdui iqbax maqanr laer aer nar, yawqhar yawqha jaqmyawf myawf-eu mirnae, aqdui-euq lafkhoer yawtsaq yawdawr jeq maqanr-a. Ngar iqbax mr-euq ngeur ma laer Miqyaer-anr jadov naeq nar, aqyawf naef sarjax dzaqtaq-euq dawq-anr yif-awr, yawtsaq yawdawr dawr laer mr-eu lafkhoer iqbax pyaeqnaeq laf-awr, mrlaeq mrca taq-euq dawqtawvluf-anr tsiqshawr dzaenaeq laf taef-a. Aqdui iqbax maqmr-aq laer aernar, Miqyaer-aq, jaqmyawf myawf-eu mae laer aqdui aer gar dur-eu mirnae, aqyawf-euq dawq aqdui-euq lafkhoer maqanr-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqyawf ghaq aqyawf yawqha nae mr-euq muiq-eu doer-eu garkawv-anr, Kali-euq arnan keuvle-awr panmaeq le ngae yamawr duq taef-a. Aqjeq mirnae aernar, arnan khoernan keuvle ngae, yawqghaq navluf nae kharmr taq-eu jeq-anr miqdzaq nae bi panmaeq naeq taef-a. Muiqmuiq doerdoer miqdzaq nae bi lawqhaw-awr bimawr duq lar taef-a. Aqjeq mirnae aernar, tiqnan keuvlar ngae-aq, aqdui dawqtawvluf Kali yarkhaq dar-eu nuirmanq manqma maeqshi ya uiqle jir mae. Tsawrhaq yawqghaq navluf shiqshaq jir paw ghawrmawr heu lafkhoer kharmr kharshar dzeur-euq lof-aer, muiq-eu maqaer, doe-eu maqaer, yawqha-anr khar of-eu jeq ya taef-a. Teubaqda nae, Kalizaq deuq iqbax mr nar, yawkawr-aer noeqpov noeqpar khof-awq. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nuima cawvni maqya mr-a. Aqjeq mirnae aernar, kakhof-eu arnan keuvle ngae, aqdui mar mar ni Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuf-eu duqlarni, aqdui-anr Yawsanr Miqyaer lafkhoer jmq diqtaq-euq mae. Aqdui naqlaeq laeq-awr, Miqyaer aqdui-anr diqdiq-aer maeqnaeq laf mae. Aqdui naqlaeq laeq nar, Miqyaer aqdui-anr diqdiq-aer maeqnaeq laf mae. Heqbyaer yawhuiq 12 yawnyir 5 hawr-eu 11 lafkhoer-eu, Miqyaer aqdui-anr aqyawf-euq zaqdeuq lof-aer sawr-awr ghaq biflaf-eu dawq-anr ngaer teq lor laer aer-eu mae. Aqyawf aer-eu, Ngaqli-or, Sanqpaq Miqyaer maeqlaf-eu gar yaeqbawq-aer taqnoeq. Aqyawf nawq-anr daeqdaeq-aer maeqnaeq laf ngae, nuima taqcawv. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Miqyaer-aq, aqyawf gaq-eu tsawrhaq-anr maeqnaeq tsovnaeq-awr, aqyawf khar khageuf-eu zaq yawqghaq navluf-anr diqdiq-aer yir-eu mae laer aertaq-euq mae. Teubaqda nae, aqdui Kalizaq deuq khawf, maqyaef maryaef-aer tiqpov nav iqbax mrlaeq nya-eu baqdanae, par noeq pov par noeq khoflar nyani diqdiq-aer yir-eu gar aqdui yadaq mae. Mrlaeq-eu tiq ghaq aqyawf maeqlaf gar ya or mae. Aqda-euq aqli tiq ghaq na, naqlaeq laeq-awr mrlaeq ngae, janrnaeq-eu lof-aer, Miqyaer khawf aqdui-anr yir-awr janrnaeq laf mae. Aqda maqmaeq-eu aqli tiq ghaq-iq maqjawr-a. Khoerlof-aer durni, Miqyaer maeqnaeq gar maqya daq-eu ghaq, aqyawf-euq zaq maqngeur-a. Ghovbaq lafnyir paw-euq zaq mae. Aqdui-anr maeq-eu laer shiqshaq jir paw aqdui-euq aqda jawr-eu lof-aer, aqdui yawqha-euq aqda-anr yawzeu baw-eu ma. Khoernav maqtser, aqdui saflar paw-euq aqda-euq lafov jawr-eu mirnae, aqdui saflar yadaef-eu maqngeur-a laq. Miqyaer aqyawf yawmuiq yawshawr lof-aer, aqdui khawf muiqlar shawrlarni aqdui gharduq yawmuiq jeq sharnoeq-awr maeqnaeq laf-eu mae. Maeqnaeq laf-eu yawqjeq navluf-anr yadaq ngae, laqkhaq caer-eu jeq pu-eu maqngeur-a. Noeqshaq-eu jeq taef-aer jav-eu mae. Aerkhawf, maeqnaeq laf-eu jeq-anr yadaq-eu tsawrhaq khoerjeur nar, nuima sarlaev ni ghae-eu jeq-anr taf-eu yawtsaq yawdawr-eu guiqlanq ya-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngar khar gaq-euq tsawrhaq-anr ngar diqdiq-aer maeq ma. Khoermirnae, noeqlar-awr iqbax noeqpov-awq laer aer-eu mae. Aqdui iqbax mr-awr maqnoeqpov nar, Miqyaer-euq guiqlanq maqya nya-a. Maqya nyani pyeuflar-eu mae. 1 Saqmeuqlav yawhuiq 15 yawnyir 26, yawhuiq 15 yawnyir 26-anr hawsher. Sanqpaq Sawrluv iqbax mr-eu maqnoeqpov-eu mirnae, Miqyaer aqyawf-anr byaerdzae-awr, Irsaqleqlav-euq sanqpaq laer maqpar sawr mae laer Saqmeuqlav aernaeq-eu mae. Iqbax maqnoeqpov maqnoeqpar-eu tsawrhaq arnavni guiqlanq shar khawf, guiqlanq shardawq Miqyaer jawrgar maqle keuv nya. Iqbax nae javkaq taq-euq mirnae maqle keuv nya-a. Aqyawf-euq shardawq-anr Miqyaer maqnarhaq naeq nya-a. Miqyaer aer-eu, Ngaq nae aer-euq dawq-anr maqnarhaq-euq mirnae, jaqlaer laerma baw-eu lof-aer, aqyawfmaf-anr aqcawq mirkhanq doeni bibaw dzae ghae-awr, bijawr byavjir-awr, muiq-eu mirkhanq heukhanq lafkhoer tsawrhaq tiq ghaq-iq maqdzer ni bipyeuf-ir ma laer, Sanqpaq Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr bi aernaeq-eu mae. Miqyaer aer-eu, Sarjax yif ma laer maqnoeqcaev-euq gar-aq, ngaq-euq tsawrmyanr uqmov nawmaf sarjax taq dzaq. Ngar-aq, nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeur yaf-eu deuq noeqtaq ma laq? Huiq-eu garkawv nyiq jeq aer dzeur yaf-euq ma. Tiqjeq-aq, kakhof-eu jeq ya-eu mirnae, yaya-eu jeq-eu garkawv mae. Teugar taf-eu yaeq jeq jav-eu mae. Kakhof-eu jeq ya-eu mirnae aqjox-aer pyeuflar ta. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-eu mae. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuf-eu mirnae, iqbax pyaeqnaeq laf-eu jeq ya-eu mae. Miqyaer nawq-anr iqbax pyaeqnaeq laf jir-euq mirnae, nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu jeq ya-eu mae. Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu jeq ya-euq baqdanae, yawmuiq yawshawr tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Nawr yawmuiq yawshawr tsawrhaq pyeuflar-euq baqdanae, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nawq-euq lafkhoer jawr urle-euq mae. Miqyaer nawq-euq lafkhoer jawr urle-euq baqdanae, guv-eu jeq byov-ir-awr, laqkhaq caer-eu jeq byanlar-euq mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer lafkhoer siq-eu arsiq siqle-eu mae. Gaqlaqtiv yawhuiq 5 yawnyir 22 hawr-eu 23, yawhuiq 5 yawnyir 22 hawr 23-anr hawsher. Heudeuq-aq, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr nae siqle-euq arsiq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv heu nyiq jeq tiqjeq-aq, Kalizaq deuq iqbax mr nar aqjox-aer nga. Iqbax tiqpov par byaerdzae-eu khawf, iqbax tiqpov par mr povpov nar, aqjox-aer parya janr ta. Parya mr davlef-a laq? Maqngeur nar, parya noeqpov khof-a laq? Yanoeqpov yanoeq par khof mae. Maqngeur nar, Miqyaer nawq-anr byaerdzae laf nya mae. Nawr maqnoeqpov nar, Miqyaer nuima cawv-eu mae. Teumirnae, tiqpov nar, Miqyaer nawq-anr diqdiq-aer maeq-eu mae. Maqngeur nar, Miqyaer-euq guiqlanq maqya nya-a. Maqnoeqpov maqnoeqpar nar, guiqlanq shar-eu khawf, nawq-euq shardawq Miqyaer jawrgar maqkeuvler nya-a. Miqyaer nawq-anr aqmyanluf ngae ghaeluf, aqyawf dawq nawmaf narhaq luf-awr, yawhaiq jeq-awr nawq laqkhaq caer luf nar, nuisar jeq taef mae taef mae. Yawhaiq lafkhoer nawr jawr-awr nae, nawr nuima shir-eu nya lor. Nawq-euq nuima yawshuif paq-awr, aqyawf nae yawkawr-awr lor. aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.